Mwena wa Old Town ategia ya majagi gutega iria-inī rĩo bende mathaa-inĩ ma thaa kenda cia hwaĩ-inĩ nginyagia kĩroko, na marauga atĩ kũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie no ũnyihu wa njĩra cia kĩrĩu cia gũtega thamaki nĩkĩo kĩgumo kĩa ũnyihu wa thamaki gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Most of our fishermen hawendi tena baharini kwa sababu they lack the equipment to go further to catch the fish. Kwa mtaji wa shilingi 50,000 wanaweza kutengeza samaki wenye thamani ya shilingi 300,000, lakini hawajapata market ambayo kwamba iko tayari kununua samaki kama wale. Ategia ya maugĩte wagi wa indo cia kũiga na kũbebia thamaki nĩ ũboro ũtũmaga thamaki ciao ithũke na ibenya. Wajua, anything you want to give to the fishermen, first mfate mvuvi, umweleze kile kitu anachohitaji. You cannot assume wewe mvuvi mimi nitamletea kitu so and so awe advance, itakuwa uongo. You have to sit down na ule mvuvi, umuulize changamoto zake nini, akueleze ili ukimletea kile kitu yeye ambacho ataweza kukimudu kukitumia. Mwena wa Miritini maũndũ mabana oguo gũkũ aikari na ategi makiuga meciragia kwanjĩrĩrio kwa reri ya kĩrĩu na icukĩro rĩa maguta nĩ gũkũbingũra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, no ĩndĩ wĩra wao ndũcenjetie. Tulikuwa tumetarajia tupate malipo mazuri kama alivyotuahidi. Tulikuwa tunatarajia tupate cold storage. Tulikuwa tunatarajia tujengewe soko. Tulikuwa tunatarajia tupate vifaa vya uvuvi ambavyo vimetuwezesha kwenda kuvua Indian Ocean. Hizo ahadi zote hizo sisi hatujazipata. Huu ujenzi uliokuja umechafua vumbi, samaki pia wamehama, wamerudi kule ambako wanatoka. Hakuna ambacho kinakuja katika huu mto wetu. Uvuvi umezoroteka sana. Tuko na shida kubwa ambayo watoto hata wako nyumbani hawasomi. Ona gũkĩrĩ ũguo ategia ya maugĩte mekũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria na kĩrĩa kĩnini matega makagayana amu nĩo maroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ ciao. Pia county government iangalie katika ile pesa ambayo budget allocation inaekewa fisheries, hiyo wavuvi pia watakumbukwa. Hakuna mtu ambaye akienda, mtu anataka kwenda baharini alafu anakuja na kama shilingi 150 na ni wawili. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi.